Karom Karbing Lorat, Nilimen Mukut Kramsa, Nilining Tilo, Nalitum Kadogovi Sitame Mipunam Kusi, Utora Pork Milong to sin Nalitum Ben, it Nikas 100% Hanglo. A made about along, plane crash up Nalitum Same Arjupon Lo, Sitame Ilitum Chinipa Mimelang, Upia Port Sea Bangso, a airplane mate, Rod Hembang, Kachingkoi Long Popma. Ilitum Pregjam, Ate Mate a reason. Pregjam news media long stame arjuponong lo bon stame ahok peda lamang ge chini nela engine failure pusi pena an ge pache thang pon lo apia lamang ke stame kosonsi bangso engine man failed do na so question stame do kok lo adhek dum ning je pon na ne wo ke tong dun pod konane jang thu kheng no pod pregjam athe pi pon lo bon stame engine failure pusi ki jutsi bangke ala itom paklang pon kasi not he jong so chik lo lo 11 arni July 11 arni bangke alang itom bangso black box pen kelong pona report alang itum public fans tame pipono lasi kopilo bangso along ke tok itum che than pona lasi bangso black box long pon 8 pen alang itum retar lip 8 pen hadak a record lang 8 pen kopi si long pona la bangso puthak itum che than pona seta me inut bhani itum kachini ne dokok thai pot la bangso a plane kachingkoi mate bangso arod hem kachingkoi puthak nani itum thi hek pen nani itum nang than pona bangso arod hem men lake Air India flight AI 171 June 12 2025 Halabang so Arni Sardar Vallabhbhai Patel International Airport pen Ahmedabad along lo hadak pen alang itum London Gatwick podium an kangjari pasi alang itum chisik pano bon sitame alang itum 32 second ne anvel alang itum kangjar alang itum airplane mangke ingjar unede si arum si sunrong lo amat si BJ Medical College angsong klodam railo nundam railo amat si hadak doan a passenger same thilablo kadogobi pen 242 a passengers do hadak kache thabdo na tum do crew pen laben ki nudvet sikereng pro lalo plotang de 241 amunit ki hadak thilo 230 mate pharuhini ra thongke babangke lake hadak passenger atumlo laben ke 12 mate bangkre hini bangke crew tum si thidumlo Bangkri sirke mate 19% bangke khala medical college long mate latte bok tirai long le long aklong kedo tum alang itum aprandam banglo laben ke 68% bangke injured lo alang itum areng husonang lo inut bang apranjok lo alang li men lake Vishwas Kumar Ramesh lo ningkan plike blo alang li British sor bon same Indian origin pusipu ponlo bangso road hemlo a captain amelake Sumit Sabharwal pulo alang li 8200 hours a ghonta alang di flying experience madela rod hem ke pangjar experience bangi do pono la sonta taxi co-pilot Clive Kunder ko alang di bangke 1100 hours ke pangjar tang bang no alang di same experience ke do tang bang do bangso a plane crash dead pen kupi kosonma chini unedelo engine failure polama ke chini ponlo athe hala bangso kangjar bomufut red rat la bangso aeroplane bena ke chonsta medo Amar si engine failure po penan to chini pon pos me copy pos si engine failure de lola so question system do piglo lasi pena ana rat atum bangke bangso black box long copy ko sonma pur bangso report karjuji pasi chonghong ding dang lola pen ke alang itum report pipon elo stame pipon lab la pukali lang alang itum pulo 12 months la pen ke 12 months pen 18 months ang bong put hot final report p2g pulo mon sabe non alang itum penan ke alang itum pipon elo la bangso puthak itum che than ponang July 8 2025 preliminary report release ponno bangso report ki pilage AAIB mate Aircraft Accident Investigation Bureau alang litum pensi report bang paklang ponno bangso report aprangsi ke Ministry of Civil Aviation and International Bodies apan piponno api 11 July 2025 ani bangke public apan paklang ponno mate public long release lo bangso birta Lasila bangso report kilong lage kadu ko ben 29 days apc rada tum long pon lo bangso a report along kopi pi lag to bangso pathak litum alom so piche than ponang bangso aprang litum che than ponang black box kopi ason no black box na tum chini thai lo black box ke Sony hormu record ki biche aphan isige CVR pusipulo cockpit voice recorder ase ke pang safety pon hala pilot tum Kopi PC cingki cethan ma lahai si sami record ko lapeng ke la switch ke ber lahai si an sami recording dopo la son thak si pregjam alarm lahai an sami record la po bangso black box lo bangso black box lo angko do thulang FDR pula ke flight data recorder
data recorder lo pulutang te bangso rod hem ko an kang tu sikang jarma ko an ke chat pen sikang jarma ko puna sikang jarma lai overall bangso aeroplane engine performance pendang lock laben ke pregjam control inputs an same recording don lapo record do lapo la sila so black box alang itum long si alang itum ko pipi ko son sama pulang si public long bangso abirta bangke pipon lo bangso preliminary report long paklang pon lo fuel control switch abang ran along ki binang jia dimang ke cut off long si dokok lo kupi ko son dong dokok ni bangke chini ne dalo bol same bangso a switch bangke ran long ki do nang jia dimang ke cut off long bikok lo jong si ran along dolo pulotang de jang thu che pass pami po dam pami po stame non bangke kupi ko sone cut off long si dokok ma jang thu bangke dam de dalo pupu engine stame lo aeroplane long a engine la ki hini do hi hin na stame cut off wang juilo amar si jang thu damun edela joine totally bang so arot hembangke engine failure nang kok lo athe jang thu abilo protang te engine ke kosonsi kam claim po bang so fuel control switch lake jang thu ki control nang ji switch lo laben ke men aber hum click click puason dakali step hini donang alang litum bang so switch katerek ji phan step hini claim data pc alang litum bang so switch sitame alang litum cut off long one unji aprang si ke isi engine anat si bangso switch cut off along bangji lo alom so pi bangke alom so pi mane 1 second wet langpu second isi wet langpu bangso second engine bang same cut off long chewangji api alang litum chichini de lo amat si bangso hini engine along cut off same alang litum api run long puthat chibithilo bol same alang litum kangjar ba intuyo elang amar si puthor restart huji pan ke alang litum apor chelong de lo amar si alang itum building long program ride bangso severe mate cockpit voice recorder along pilot tum kupipi lo alang itum kachethan ala so puthar itum chethan ponang aprang si inu da pilot bang arjulo why did you cut off kopi posi fuel control switch bang ke cut off long bikok lo halai lu bang thak dun lo nili claim click ke pu nili off a ke pu selang ni che thak dun lo alang itum kachingki alam theke lan si paklang ponchot inut bang pulo kopi posi cut off long bikok lo kopi posi cut off de lo inut bang pulo ni cut off a ke pulo amar si confusion non answer me dokok lo inut bang pulo chonghoi si cut off de lo inut bang ke pulo ni cut off a pulo pilot tum si cut off lo ne mate hala engine si ame thangmat cut off long chewang ju lo ne non answer me la swala mang ke clarify long de lo bangso road hemalong jang thukidam de la join si engine mang ke failure de lo amat si engine hin engine jong si failure lo asai claim unit de lo protangte hadak red nang chonpo rat a full form lake ram air turbine pusipulo labang so ake chon ya the lake bang so aeroplane phan hydraulic electric jakong ki pg phanupu la alomso pa control ji phanupu laben ke ame thang automatic si la support ke chon plot tipu emergency hut bang ke bear jog plot manually bear jog plot non system confusion ke dolang la suppose final report lake 12 months and 18 months ang bang cp ponji pulo a confusion ke lalo bangso fuel control switch bang ke cut off long si do vek lo la bang chini pamilo bon system kosonsi che dokok mala bang chini pon pedalo hadak ke pangjar tum pilot atum captain atum alang litum si cut off long wanted ma mata ame thang si che wanted ma la bang ke confirm long le lang chini ne lang lang litum lasi penan expert a pilot atum alang tum kachini aja kong an pedalang tum cepak lang pon ningje pon lo dak indura captain do captain mohan ranganathan alang li pulo lage deliberate human intervention pulo mane alang tum chini lor ben si bangso sai bang ki claim bang so fuel control switch bang ke alang tum chini lor ben si cut off long ke van pusi ningje pon lo monit si bangso switch ke cut off long ke van pusi ningje pon athe alang li hin ben ningje pon lo bangso switch lake manually monit tum jong si cut off long wan bi protang te ame thang ke chewang juje automatically ke ame thang ke chewang juje pusi alang li hin ben ningje pon lo Captain Rakesh Rai alang lihin ben ningje pon lake plane system kahing no pot plane system ki chok chi polsi lason accidents tame dokok lo pulo lake munitum ki chok chi pot kali human error kali pusi ningje pon muni ki chok che mane pilot hadak pilot ki chok chi pot ki kali pusi ningje pon inu da captain do thulang captain Steve walang ni YouTube channels tame do alang istame kone alang lita pangjar banglo penan experience ki do banglo alang ni pen ningje pon lo paklang pono hai kadu kawe alam stame laben galang li ningje pono mental health issues stame dokok ta haipu mane ada stress pendi laben for example
munit chot pot munit to ma hopen ke matha pene ke matha do pen alang itum lason mistake dokok ta thek alang li hin pen semening je pon la si mental issue lahai system e dokok ta thek pusi alang li hin pen semening je pon no lapu system e arod hemang ke accidented lo la pen ke pen ara mun ke thilot lo Kasi ito may son soni ning chipinang je itom bang so pir the kido itom ekai men tu tong jut pone itom chipu dek the la si itom un an ke ahem bisi punon jirpi punon donra punon chepo chero di munit tumben an ke itom mesen mesi chingki je thanang ji kai ke sitame bangso arod heman long ke je thap atum sitame itom thangnat akisung sitame abe akisu sitame abe bor semelang itom akai Asekenang bong si jutko. Lason tak talo hala medical college long ke Charlie itum alang litum sistame akimang ko ani ke lo ko ani bori lo alang litum akai ki mesenji phan bon same alang litum ache the alom swedang bong jutko. Kasi litum alive ke mentu dong jut pone bang so pir the tum kado kabe same chini lo temporary si do chot. La suppose litum do tik an ma ke litum ningarong masi donang ji tum pirthe kisung exam kisung do kado ka vista do bol same tum laan tum ke matha je pasung iret bang kenang ne kejursi nani tum phan isi pachini pon itu kachere contact je phan whatsapp along tum man exam link open bang juditi kaphere me menai bang kela apk link bang lo tum bear pen install nang ne bang so install up lutang te tum phone nong virus nang ke luji phan a chance to pick nang ke hack ji phan se ba chance to pick even ilitum bank account unstame alang itum nang hack that stame un ni subscriber lo ni whatsapp along alang li nang lo bang so puthak rat tumban thanta athe adek tum chini ni dat hai pu si app saben lage SBI self update pu bang so link si nang kilo lo ame thang chelo la pi pu jong si ilitum bang so bang nang lo por ilitum jong si install that ade berdun dead lo pulotang te ilitum long la phone no contacts do anstame whatsapp long contact do anstame hai a message bang ke dam thlapo la so apps mate bang so link bang ke dam thlapo la so pusi ilitum chere ponang ji la si one click mate itip ke ber pen same ilitum whatsapp bang ke hack pon that la son tak thalo ilitum long jong si personal information phone long do pic lo tangte hal hai anstame alang ilitum control that po ilitum long copy information ma phone long ke do copy a photo ma copy a video ma copy a data ma do alang ilitum na control that undola so posile tum la unauthorized apps apk di la bangke tum install te denang ji la ber be denang ji la bangke un an gere tum play store mer si download ang ji apps an stame software an stame tum third party pe jong si tum install to download lo pulutang te la ta risk thepi once bang so video long nai tum han pachini pon chonoi tum apor mission long to de putho chetong snang gome thak me ka do